ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาคอยแปลความหมายเหมือนผมนะ He doesn't want you to interpret what he means. He wants you to take his words literally. The miscommunication trope with them while they're actively speaking to each other. Ah! Hello, everybody. How are we doing today? We are going to be watching episode 3 of Me and Thee. I love this show so much. It is so silly. I've had to delay watching the episode 3 because I got sick, and every time I laughed, I'd start coughing. So if I'd watched the next episode of the show, I probably would have died. But it's fine now. We're good. I am so excited about this because seeing like the cute ways that their relationship has been developing as T opens up more to Peach. And Peach also accepts some of that vulnerability and like accepts T's weirdness into his life. Where we left off with T summoning Peach up to the roof after he came to visit his sister at work and made a whole confession of wanting to be the one and only for Peach, which is so cute. But I know Peach is going to either misinterpret it or have a really funny reaction to it. So, without further ado, here we go. Why are we immediately at the gun range? I have concerns. เลิกงานแล้วโมก ขอโทษครับคุณที I feel like that's kind of a cute, like, sentiment of the fact that it's like Mok is allowed to be off work and hanging out with T. So, like, he doesn't have to call him boss, he could just call him T. คุณพีทบอกว่าคุณทีไม่ได้อ่านข้อความนะครับ เลยส่งผมแจ้งไว้ด้วยอีกทาง He was so huffed about Mok getting the text message, but it's like, no, you're the one ignoring your phone now. ตั้งแต่เด็กจนโตนายไม่เคยเอาชนะฉันได้เลยนะ ลืมไปแล้วเหรอครับว่ามันคือดีลลับ Oh, flashback moment! We get to see little Mok and little T! ถ้าฝีมือยังอ่อนกว่าเจ้านายแบบนี้ใช้ไม่ได้นะ จะฝึกให้มากกว่านี้ครับ ดีมาก So Mok has been like raised to be T's bodyguard. That's cute but also sad because it's that is like the bodyguard trope. ว่าคุณท่านเนี่ยจะรอดูจนกว่าคนดีจะชนะ ถ้าผมชนะคนทีก็เท่ากับเราสองคนเนี่ยต้องเหนื่อยเพิ่มกันอีกรอบเรียนหลายๆรอบ So Mok is only pretending to lose. Because, like, it's being a double standard of T's dad wants him to win, but also Mok needs to have the skills to protect T. ไม่เห็นอยากให้นายเป็นมือขวาเลย อยากให้เป็นเพื่อนมากกว่า เป็นใบประคองกันไม่ได้หรอครับ That's so cute! Pop off, Mok. Pop off. And Dad is here. Fuck. เอ้าไหนบอกว่ามีนัดก่อนแล้วค่อยมารับดึกๆไงทำไมมาเร็วจังอะ พอดีเพื่อนเขามีนัดกระทันหัน Okay, so because his dad showed up, T can't be here, so he sent Mok to go take him out and everything, but Peach had other plans for after getting dinner with T. So now he's early to his plans with his sister and friends, but now he's got to explain why he's early. เพื่อนหรือใครใช่ The One and Only นั้นปะ Little sisters being a menace. ครับไม่มีอะไร They're all like, no sir, you're not getting away with that. เดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยงนะ เลี้ยงอุ้ยพี่พีทครับ เขินบ่อยๆเลยนะครับ พอดีอยากกินข้าวฟรีครับเอ้ยสุภชอบ They're teasing him about it. It's like, okay, you could get away with not telling us if you're buying food. How's your business? Is everything fine? Yes Dad everything's fine Excuse me, why are you here? Why? That's his mom, isn't it? Why is she dressed like that? Why is she dressed like that? This is kind of creepy. พอดีเพิ่งทำเสร็จกลิ่นเดียวเองครับกลิ่น Peach of My Eye ส่วนกลิ่น Peaches and Cream กำลังให้ทีมปรับสูตรอยู่ครับ ทำไมถึงมีแต่กลิ่นพีชล่ะคะ
Because your boy's got a crush. That's why. รู้ไหมว่ามามันคิดถึงพี่เคียนใจจะขาดอยู่แล้วน้อง ครับ เย็นชาจัง Oh boy. I don't know how I feel about this. Okay, we're just gonna keep going. We're just gonna keep going. มีสิครับ ใครกันจะไม่มีหัวใจ แล้วมัมยังเป็นคนเดียวที่ได้ Oh, this is a weird mother-son relationship. This is a weird mother-son relationship. I mean, like T is being sweet with his mom, but his mom gives weird vibes. หรือเปล่าล่ะคะ Oh, it's because of the dad's rule to not fall in love. It's because of the dad's rule that they can't fall in love and have relationships. Oh, fuck. Okay. Yeah, so it is fucked, but in a different way. ความรักและมิตรภาพ ไม่ใช่ Look at your son. This is going to be emotionally devastating. Look at your son when you say this line, you bastard. ว่าหัวใจของพี่เคียนยังว่างจริงๆด้วย เพราะถ้าพี่เคียนมีคู่เต้นประจำ พี่เคียนจะไม่พลาดจังหวะง่ายๆแบบนี้หรอก Okay, so they have a very one-dimensional view of their son. I'm getting that feeling and like it's trickling through of they have a very like flat view of who their son is as a person based on their expectations for him and like how based off of their own lives how they project that onto T. So because specifically dancing isn't the indicator of whether or not he's fallen in love because he's kind of head over fucking heels for Peach. And it may not be love yet, but he's definitely infatuated and has a very strong crush on Peach. คนที่ลูกอยากให้ยืนอยู่ตรงนี้มากที่สุด And here's Peach. ลาออกพี่พีทเลี้ยงหนูหน่อย พี่พีทเลี้ยงหนูด้วยค่ะ พี่พีทเลี้ยงหนูด้วย I love his friends. Like, even if they're more of his sister's friends, like, he works well with them and, like, interacts with them very well. So it's nice to get to see him interacting with people. โปรเจกต์วินเทอร์แทนพี่อ่ะโอ้ย มันจะดีนะ ไอ้โน้ตครับล้อเล่น Their interactions and relationship is so funny. เดี๋ยวนะ ไอ้โน้ตมึงแอบยิ้มเหรอ Oh, fuck. They're hilarious. รักพี่พีทโคตร ขึ้นไปอาบน้ำนอนได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วบอกขับด้วยนะ กุญแจรถค่ะ He's such a good big brother. Aww. ดิวรับไม่รับแล้ว สนุกมากไหมส่งคนมาสะกดรอยตามผมเนี่ย นี่ถ้าไม่ได้ยินจากปากโมกว่าเธอถึงบ้านปลอดภัย ฉันคงได้นอนเพลอทั้งคืนแน่ He's so obsessed. Ah. คุณพีชฝากมาให้ครับ แล้วก็บอกว่าฝากความสุขมาให้ การของชายหนุ่ม Every time the like soap opera he's watching cuts in with a silly line like that, it's so funny. ตกหลุมรัก แบบไม่ทันตั้งตัวเลยงั้นเหรอ He's so giddy having gotten his little bouquet. ผมขอถอนตัว ผมคงช่วยไม่ได้ คุณรักเจ้านายของคุณ ผมก็รักน้องของผมเหมือนกันนะ Peach still doesn't get that T is completely over Aaron. He's only got eyes for Peach now. He's so oblivious on this. คุณทีได้มีคุณพีชเป็นเพื่อน ให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้าง มันก็จะดีมากๆเลยครับ Mok is being such a good wingman here.
of like explaining T's situation and also being like showing a side of T to Peach that he won't see otherwise. ตอนที่ผมซื้อมาน้องเขาบอกกับผมว่าขอให้มีความสุขมากๆนะผมขอฝากความสุขอันนี้ให้กับคุณทีด้วยนะ Yes, because that's a totally normal sentiment to want to share with your totally platonic bro. Totally. เป็นเพื่อนกับมาเฟียต้องทำไงวะคุยอะไรปกติก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันเนาะเฮ้ยโย Peach. Oh, him going, I don't have friends either, and then talking to the silly face pin on his hat. ผมคงต้องแบ่งเพื่อนน้อยนิดให้คุณแล้วล่ะ เธอพูดกับใครนะ Getting caught talking to his reflection. เท็กซ์ไปแล้วเธอไม่ตอบ ก็เลยอยากจะมาบอกว่ามันหอมนะ แล้วคุณมาหาผมกันเรื่องแค่นี้เหรอ Yes, he would come see you just for that. Boy is obsessed. เมื่อเช้าผมรีบออกจากบ้านอ่ะก็เลยหยิบติดมาแล้วก็ผมตั้งใจจะเอานี้ให้คุณด้วย He's not gonna understand giving him the silly little pin, but it's adorable. มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่กับหมวกอย่างเดียวก็ได้ Putting it on his tie is so funny. Cause like he's the big intimidating boss guy and he's got the silly face on his tie now. นี่คุณวีวิทคนที่จะมาดูแล Winter Collection แทนพี่ Well, I guess we have our love rival character. ทีมงานมาตื่นกันหน่อยเว้ยนางแบบ Or not, this is someone that Peach knows and doesn't like. แล้วไม่ยอมถอดจะถ่ายยังไงล่ะครับคนสวยฮะถอดเลยครับ เกิดอะไรขึ้นบอกพี่ได้นะ เฮ้ยไอ้ตะก้องกระจอกเสือกเหี้ยอะไรของมึงวะ เฮ้ยมึงเสือกเหี้ยอะไรของมึงอะกูจ้างให้มึงมาทำอะไรมึง Rock his shit, Peach. Rock his shit. Rock his shit. นี่ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะครับคุณพีทเดี๋ยวเรามาพูดถึงสไตล์การทำงานของ Please, Peach, you gotta do something. Keep this creepy bastard away. Tell T and T will get rid of him. สัญญาคอลวินเทอร์ของคุณพีทเนี่ยผมขอโฮลไว้ก่อนนะครับ This fucking bastard. Expose his shit, Peach. Expose this rat bastard. ไอวีวิทนี่ที่เคยมีเรื่องกับพี่พีชใช่ปะทำตัวกากชิบหายใหญ่ขับโลกแล้วมั้ง พูดดีๆหน่อยสิ No, be nice. Little sister has the right to be worried. Listen to little sister. มันเกลียดพี่ให้มันวุ่นวายแค่พี่คนเดียวก็พอ ถ้าไปทำอะไรขึ้นมาคนลำบากคือพับ No, she won't be. T won't let his future sister-in-law get in trouble. He will protect her. T will get rid of Wid instantly as long as you say the word. แอบมองผมมานานขนาดนั้นได้ไงทำไมผมไม่เห็นนะ There's security cameras all over the building, Peach. เพื่อนแฟนหรือคนแปลกหน้า คุณก็ชอบใช้คำพูดหวานๆเลี่ยนๆอย่างเงี้ย He's so silly. They're adorable. But T doing the I want you to rely on me and Peach being like I can take care of myself. เพื่อนไม่ใช้คำว่าครอบครองหัวใจ มันคือให้ใจ แต่ฉันไม่ได้คิดกับเธอ เด็กนอกอะเนาะภาษาไทยก็ไม่แข็งดันมาชอบ Not Peach thinking that it's because that T's an international kid, so his tie's not specific, and that's what this miscommunication error is. Bruh. จะบ้า Peach thinks that there's a miscommunication trope here. No, T is very literal in what he says. แต่คุณพีทสนิทกับคุณอลันมากอยู่แล้วนะครับ วันก่อนที่ผมได้คุยกับคุณพีทแกบอกเองว่ารัก แล้วก็ห่วงคุณอลันมาก You're gonna make T's jealousy worse, even though it's completely unfounded. That's his little brother. หมอกที่ถึงพี่พีชใจจะขาดม่านก็ได้ค่ะ Ah.
The side plot of this relationship is going to be so interesting. ดูแลดีขนาดเนี้ยถ้าอีก30 ปีเลยไม่มีแฟนอะแต่งงานกันเองป่ะป่านนั้นพี่แกงามแล้ว บ้าน้ำลาย No. That's a common joke that friends make. Don't. And they have to work together. Oh boy, Aaron and Tawan. Oh boy. อยู่คนเดียวได้ดีเลยใช่ไหม I still don't forgive Tawan for hitting Peach in the first episode. But at the same time, it's just like, he obviously cares about Aaron. So, like, that's sweet. But also at the same time, it's like, ทำไมถึงเป็นตะวันล่ะครับ อยู่ดีๆอ่ะก็มีคำสั่งจากเบื้องบนลงมา แล้วก็มาพร้อมกับใส่เสื้อผ้านะ แล้วก็คอนเซปต์ใหม่แบบด่วนจีเลยอ่ะ พี่พีทครับ ผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า So T orchestrated this so that Tawan and Aaron would be back in each other's presence so that Aaron would have less time to spend with Peach. You conniving little shithead. I mean, you gotta give T credit. His scheme is working. เอ้าคุณมาซื้อกาแฟเหรอ ถามจริงๆเหอะนี่เธอไปชอบไอ้คนเพี้ยนอย่างนั้นได้ยังไง ถ้าเธอจะชอบใครสัก What is going on here? What does T think he's been seeing? Huh? แบบเราปะ You are the farthest from normal there is, T. Get a hold of yourself. คิดว่าจะแต่งงานกันตอนแก่ เรื่องนั้นผมแค่พูดเล่นกับอารันเฉย Of course he's reacting to that. ใครเข้ามาล้อเล่นกัน ๆ ปกติผมก็ The musical split also for this of showing like this is such a dramatic thing for T. But for Peach, this is just another thing that I have to explain to him because he's not normal. นี่ฉันเอาตัวเองมานั่งให้เธอง้อถึงที่ แต่เธอกำลังทำให้ฉันโกรธกว่าเดิม He's so dramatic about everything. คุณที Okay. I love this. I love this. ช่วยอยู่ในสายตาฉันแบบนี้ตลอดไปได้ไหม อันนี้แปลว่าให้อยู่เป็นเพื่อนเล่นไปนานๆเหรอ Once again, Peach is trying to like simplify down what T is saying. Now, I don't know how the specific Thai phrasing is, but like when T says these grand gesture lines, he means them quite literally as they're intended, but Peach keeps trying to translate them out. ฉันก็เป็นหนึ่งเดียวของเธอเหมือนกันงั้นเหรอ เวลาคุณพูดอะไรแบบนี้ให้คนอื่นฟังอะไม่ใช่ทุกคนที่จะมาคอยแปลความหมายเหมือนผมนะ He doesn't want you to interpret what he means. He wants you to take his words literally. The miscommunication trope with them while they're actively speaking to each other. Ah! เขาก็คงคิดว่าคุณจีบหรือชอบเขาไง Oh no! You are understanding his message, but not getting it. Ah! He literally is. He literally is flirting with you. แต่ก็ยังดีนะที่ตัวผม มัน อะ ก็คงเป็นเพราะฉันชอบเธอมั้ง Oh! I did not expect that. I don't know what I expected, but I was not expecting that blunt of a statement about it. ทำไมยังไม่แปลในสิ่งที่ฉันพูดอีกล่ะ T calling him out of saying, you keep interpreting my words. I'm saying what I'm saying. You're the one not getting it. บอสจะเข้าประชุมเลทครึ่งชั่วโมง ฝากแจ้งคนอื่นด้วยนะครับ Mok just having T's back on this, of like watching the interaction and also knowing that like this conversation is important, so hold the meeting. Miss you? Miss you from who? Wait, Rome, isn't it? I've seen clips around. This is T's brother, isn't it? อ้าว จะรีบกลับบ้านไปไหนครับตากล้องฮะเนี่ยยังไม่4 ทุ่มเลย ดูเถอะครับ ดูคอมโพสภาพดิ ยังดูแปลกๆอยู่เลยเห็นเปล่า
He's such an asshole. T, deal with this guy already, please. Use your mafia-ness and get rid of this guy. พี่วิทย์มันรู้ไหมเนี่ย ว่าคุณพีทเป็นตากล้องเบอร์ต้นของประเทศ น่าจะไม่รู้มั้ง ไม่งั้นไม่กล้ามาคอมเมนต์แรงแบบนี้หรอก คอมโพสตามบีฟแถมสวยขนาดเนี้ย I love the fact that the rest of the staff are all on Peach's side on this. I love that. ผมว่ารูปอยู่แล้วนะ Dack him, dack him, dack him. Punch his smug face in. ไปเถอะไปแล้วเจอกัน Tawan, just watching this, likely misinterpreting the same as T. Ah! ทำแบบนั้นเธอจะป่วยได้นะ That was such a silly moment for them, but also adorable. Cute rain moment, cute rain moment. ว่าความรักเป็นอย่างไรก็เป็นละครก็ดู Very awkward, but also very sweet hand-holding, knowing T's like issues with touch and the fact that like he gave Peach permission to touch him. Ah! พอจะมีทางไหนที่เธอจะเป็นของฉันคนเดียวไหม แค่คนขี้เหงา The way he said that. Oh! หมายถึงว่าทำงานให้อาร์เซนี่แค่บริษัทเดียวใช่ไหม Peach, no! He means exactly the way you think that made you extremely flustered. This boy is down bad for you. This boy is so down bad for you. I know your self-esteem is shit, but this pretty boy wants to hold your hand and kiss you. ฉันมีคอนโดอยู่แทบทุกจังหวัด ผมไปบางกระเจ้า He's trying to flex money on this, but he's trying to do it in like a funny, silly way. แบบนี้เธอจะป่วยเอาได้นะ ไม่เป็นไรหรอก Oh, this is gonna be so cute! การเต้นรำกับฝนแทน เต้นรำเหรอ บางครั้ง Dancing, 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 yes! หลับตาลงแล้วจินตนาการ พี่เชยรัตน์ Wants the confirmation so badly. He's tried to ask Peach to be in a relationship with him so many times at this point. The big one won't work. I love these servants because they put up with so much of his bullshit. It's amazing. คุณทำอะไรวิวิท Yes! Next episode, we get rid of Wid. Let's go. Oh, I love this. I love this episode so much. It showed a lot more depth to T, like his relationship with Mok, and also like you get to see little hints of the ways he's playing in the background of like helping Aaron and Tawan get back together. And just a lot of things. It's so cute. But also, we get a bit more hint to some other plot happening, like with Peach going to visit the orphanage and like his connection to those two little kids. I've seen some clips, but I don't have the full context, so I won't say much about that now, other than little kids. What else? I loved the way the whole conversation when Thee called out Peach for like, you keep trying to translate me and interpret what I'm saying. T is being so very literal about what he is saying. But Peach thinks that he's just talking crazy and like a soap opera. No! T has been down bad on one knee for days already.
if given the opportunity, he would have Peach wiped up immediately, and I find that hilarious. Oh, I can't wait to watch the next episode. I am so excited to see what happens and how Wid is dealt with, and getting to see Peach deal with T's extravagant lifestyle while T has to deal with learning how to be a normal human. I'm so excited. Thank you guys bunches for watching, and if you guys have enjoyed, I will see you guys for the next video. Bye-bye!